Mloog qhov no nawb cov hluas, yus lub neej txom txom nyem ua ntsuag txaus, yus niam yus txiv yog neeg txom nyem, tsis yog neeg muaj li luag tej lwm tus, tso tseg yus txoj me kev kov kees, tso tseg yus txoj kev tub nkeeg, es sawv tsees saum lub me txaj, seb lub teb lub chaw lawv khwv noj li cas yus yuav mus caum luag kev khwv noj, yus txhob nyob saum lub txaj lawm os mog. Koj ntsia koj niam koj txiv ib hnub laus zuj zus, muaj qee leej me nyuam thaum cov laus hais tseem muaj kam yuav nrog cov laus sib ceg, nrog cov laus sib ntaus, tseem yuav nrog niam nrog txiv sib cav sib ceg, tseem yuav ntaus niam ntaus txiv thiab. Puas tsim nyog lawv yug nej os mog? Hnub no nej yuav tsis nkag siab, tab sis kuv xav hais tias ib hnub nej muaj poj niam me nyuam, hnub ntawd yog hais tias muaj txoj hmoo nej niam nej txiv tseem nrog nej nyob txog hnub ntawd, ces nej yuav tau hlub thiab yuav tau paub lawv txoj kev lawv ua zoo rau nej. Tab sis yog hais tias tsis muaj txoj hmoo hnub ntawd koj tsis pom koj niam koj txiv lawm, koj yuav tu siab heev na, koj yuav tu siab tshaj plaws. Koj yuav xav txog lub sij hawm lawv txib koj, lawv hais koj, koj pab tsis tau ib yam dab tsi, lawv tsis tau koj lub zog noj.